Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan terima kasih kepada Sohibul Hajat yang saat ini sedang melaksanakan atau menikahkan anaknya untuk Bapak Tamrin dan Bapak almarhum Bapak Kolar. Untuk Abang Saril dan Empo Windi, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warohmah. Amin amin ya robbal alamin. Ini saya ceritanya juga, Bu, saya di sini punya anak perawan, saya di sini. Anak perawan saya cakep, cakep emang. Pun males nutuk. Iya, nutuk banget. Kalau sama tetangganya mah dia mah cekatan bocahnya, disuruh apa aja udah gesit banget. Cuman kalau sama orang tuanya asal disuruh, wah hilang. Kalau kuatan kita berantem sama anak sendiri. Anak saya namanya Tia, Bu, di sini. Sampai waya gini belum dapat jodoh. Saya juga, Bu, ya Pak, kan pengen juga kita dapat jodoh anak kita tuh yang adabnya cakep, yang akhlaknya cakep, ibadahnya cakep. Jadi juga ntar kalau saya punya cucu, cucu saya kan jadi cakep juga. Begitu. Cuman ya namanya jodoh, takdir, siapa yang tahu? Kita mah pengennya begitu, tapi nggak tahu ntar anak saya dapat jodoh yang bagaimana. Ya doain aja, Bu, biar cepet-cepet dapat gitu. Ini ngomong-ngomong masih pada seger nggak ini? Masih? Iya, jangan pada tidur, saya ngomong tuh pada tidur lagi. Jangan, temenin saya ya. Saya bingung banget ini bagaimana caranya biar dapat jodoh buat anak saya gitu. Soalnya saya pikir-pikir kesian juga itu bocah kalau kagak dapat laki, mau sampai kapan? Ilok ngikutin saya aja, ngintilin saya aja. Saya juga udah lama juga soalnya saya jadi duda ini. Men gara-gara sayur rebung saya bisa cerai tuh sama bini saya. Tahu sayur rebung, Bang? Iya, jadi ceritanya saya pengen banget makan sayur rebung. Kalau sayur rebung kan enak banget dimakan pakai nasi anget-anget gitu ya. Emang kita mah di sono di Jati Asih udah jarang nangka gitu sama namanya pohon bambu. Jadi udah jarang banget tuh yang namanya rebung. Sekalinya disayurin udah bukan rebungnya, bambunya saya disayurin. Mending kalau ngirisnya tipis-tipis bisa dikunyah. Lah ini ada semeter kali itu bambu diiris-iris. Apa yang kagak lolodan saya jadi laki. Saya ceraiin bini saya gara-gara sayur rebung. Iya. Lu balik lagi nih, anak saya sih lagi pikirin aja bagaimana caranya gitu. Ya syariat udah kita jalanin, kita nanya sama ulama bagaimana caranya. Ya kalau namanya belum jodoh mau diapain? Sampai bagaimana, Bu, kagak bakal datang tuh jodoh. Saya tungguin aja gitu, mudah-mudahan dapat jodohnya gitu ya. Miknya mana lagi? Ini siapa lagi nih dia ini? Tia! Tia! Tia mana Tia? Tia! Siapa lu? Lu siapa? 2 hari saya di Amerika nyari Tia ke sini. Lu mau ngapain urusannya lu nyari Tia teriak-teriak? Punya utang anak gua sama lu? Mana Tia ke sini? Lah, lu siapa di sini lu? Ya, Bapak nggak tahu saya. Saya dari Amerika ke bisnis di sini, Pak. Apa? Bisnis. Bisnis yang bagaimana sih? Itu yang bisnis ya, Bapak kuno kagak tahu. Eh, lu jangan pakai belagu-lagu ngatain gua kuno, muka lu yang kuno. Pakai ngatain saya kuno. Muka lu yang kuno noh. Penonton kagak kelihatan lu di situ. Sini lu. Lu siapa nama lu? Nama saya Siapa? Johnny S. Johnny S apa sih? Ya, Johnny S aja nggak tahu. Ya, Johnny itu yang di SCK. Apa? Yang di Amerika, Johnny S panggilannya. Lu kalau kagak bisa ngomong jangan pakai belagu ngomong Amerika. Gigi lu sama bibir belibet gitu. Bapak emang siapa? Eh, gua bapaknya Tia asal lu tahu. Ini Bapak Tia. Lah iya. Loh, geli amat ini bocah. Ah, ini Bapak Tia. Iya ngapain? Ya elah, kagak mana mau bacanya Tia ke mau siapa ke, tetap gua nyari Tia sini. Ya gua tanya lu ngapain nyari Tia? Bapak nggak tahu siapa saya. Lah nggak tahu, emang gua kenal sama lu. Saya calon Tia dari Amerika 2 hari naik kapal ke sini maranin Tia buat nikah. Eh, lu calon-calon apa? Calon guru apa calon majikan? Gua kagak mau tahu, pokoknya Tia mana jadi umpet-umpetin. Lah emang lu kira anak gua nangka, gua umpetin bisa mateng. Jangan begitu lu kalau ngomong. Tampang bapak aja bisa saya bayar 2 miliar bisa. Eh, lu kagak pantas punya duit 2 miliar. Muka begitu ngagul banyak lu. Lu ngapain nyari Tia gua tanya? Hah? Ngapain lu nyari Tia? Mau merit saya menikah. Merit-merit nikah. Kalau lu punya adab, punya akhlak, datang assalamualaikum, salim sama gua. Ngapain? Gua macem bapak kayak gitu sih, harga diri saya bisa dibayar. Lah, lu jadi lu kagak mau sama gua, malah jangan pakai nanya Tia. Ya elah, bapak kayak gini sih kecil sama saya lempar duit juga langsung terima. Tuh, Bu, tuh, songongnya apa? Belum jadi mantu udah berani begini. Gua 2 hari jadi mertua lu bisa lu cekek nih yang begini caranya nih. Tawa lagi. Ada gua kalau lu punya adab, lu mau ngelamar anak orang, lu bawa orang tua lu yang sopan. Saya nggak mau mandang sopan mau apa, tetap saya mau nyari Tia di sini. Ya kalau gua nggak kasih, saya gigit kamu. Buset, gua digigit. Anak-anak gua lu mau gua kasih, mau setujuin urusan gua. Bang, asal lu tahu jangan memandang dari Kamu muka. Bapak ngomongnya elu. Emang kagak ada sopan santunnya lu jadi bocah. Bapak jangan mandang dari muka. Apa yang mau gua pandang dari lu? Jangan mandang dari muka, jangan Ya, apa? mandang dari fisik, tapi dari hati dan tulusnya saya ngelamar ke sini buat Tia. Waduh, pakai bawa-bawa hati. Lu datang aja kagak ada sopannya. Mana gua percaya sama omongan lu. Udah Pak, Bapak ngancem saya begini sih. Lu yang ngancem gua dari tadi. Gua, Ya, Bapak nggak tahu saya. Gua tahu tadi kan lu sebut nama lu Joni. Yang gua Bukan kagak itu. tahu keluarga lu siapa. Bapak nggak tahu saya. Mama saya Bekasi orang kaya. Tanah di mana sepetak-sepetak pasti dia ada. Gua kagak peduli mau malu banyak bandanya, kalau lu nggak ada adabnya gua kagak bakal terima jadi anak. Mau ngapain? Yang gua cari buat calonnya si Tia yang ada cakep cakep, akhlaknya cakep, ibadahnya cakep. Ya udah, Bapak tunggu sini. Saya panggil mama saya. Ya, panggil mama lu. Yang belagu lu. Kepaduk apa? Tuh, ya. Agar sok buat gue, ya, ilah, jangankan gue terima, niatnya gue udah males anak begitu. Ini siapa? Ini biduan bukan ini? Tia. Bang. Bang, lihat Tia, Bang. Tia mana sih dia? Bapak lihat Tia. Ini siapa lagi datang nanyain Tia lagi? Anak gua kayaknya banyak banget utang, datang Lah, Bapak teriak emang lagi. nggak tahu saya siapa ini? Siapa lu? Mantannya itu Abang Joni. Joni yang barusan? Iya. Emang urup lu, tahun ketemunya kumbang. Barusan kemari dia. Lu ngapain pakai nanyain Tia sama gua? Lah, saya cemburu sama Tia, merebut Joni dari saya. Terus apa urusannya sama gua? Saya sakit hati lantaran Lah terus ngapa? Lu mau nyalain Tia? Pikirin tuh emang laki lu yang genit. Ya, anak bapak itu yang genit. Lenjeh berarti sama Abang Joni. Ya ilah, modelan laki begitu 3 biji nggak bakal gua mau dikasih juga. Lah emang nih emak sama bapak sama anak sama-sama judes mulutnya. Lu yang judes, lihat apa bibir lu. Ya ilah, dandanan lu sini sini. Udah kayak tahun kendi lu. Lah, cantik begini, Bo. Saya cantik kan? Tuh, cantik tuh. Ibu-ibu juga Malah bilang saya keluar cantik. bunga lagi. Ini emang modelan begini, Pak. Lu ya ilah, gua kagak resep banget lu. Jangan pakai nyariin Tia, jangan pakai nyalain anak gua. Lu pikirin kalau laki lu, lu ambil sekalian. Pokoknya saya tetap nggak terima ini sama Tia. Gara-gara ngerebut saya, Pak. Abang Joni ke saya. Lah terus lu mau ngapain? Lu mau nuntut gua gara-gara si Joni? Lah iya, saya menuntut bapak lah, itu anak bapak didik kayak tentara di Arab. Lu mau ngapain? Mau perang? Iya, mau perang. Kagak peduli gua, lu mau pacaran sama Joni bagaimana juga gua mau nggak peduli. Yang pakai nyalain anak gua. Anak bapak emang kemana sih, Pak? Lah terserah anak gua mau kemana, kayak emang lu emaknya. Lah saya mau saya ajakin berantem tuh anak bapak. Lu apaan di sini ngajakin anak gua berantem? Petinju lu. Lah iya, saya petinju. Please John. Caranya emang pantes lu sama Joni kagak punya sopan santun lu. Lah bapak tuh anaknya nggak punya sopan santun sama saya. Ya ilah, gua ngeresep banget niat lu juga. Pantes udah lu sama Joni, ngapain lu pakai nyari Tia? Sekarang ini aja, Pak, daripada saya nggak dapat Joni juga, saya lihat-lihat bapak ganteng juga. Ya ilah, pakai ngerayu gua lagi tawon. Terus kenapa kalau gua ganteng? Ya, bapak emang nggak naksir sama saya? Ya ilah, ilah, ini ada golok gua tebang nih dia nih. Kagak najis gua ngeliat lu juga. Udah cantik begini, Pak, saya dandan, didandanin emak, kata emak juga saya cantik. Ya malu, ya gua mah kagak. Udah, bapak nggak ngeliat deketan apa ngeliat saya? Cantik begini. Ya ilah, mata gua ngeri katarak abis ngeliat lu. Lah pantasnya jemplon tuh. Ya Allah, Pak. Nih, Aduh, aduh. Kagak, gua nggak nafsu pisan sama lu. Nafsu kali, Pak. Enggak. Mau gimana caranya gua kagak resep ngeliat lu sama Joni. Emang samanya lu sama dia. Kagak, enggak. Kata gua mau lu pergi aja daripada gua bakar kalian lu sini. Saya boleh ngomong sebentar nggak, Pak, sama Bapak? Apalagi lu mau ngomong apa lagi sama gua? Deketan tapi, Pak. Lu ngomong dari situ gua denger. Nggak enak dong sama ibu-ibu tuh sama yang lain. Apalagi lu mau ngomong Deketan. apa? Kecep dikit boleh Gua nggak? jangan, turun gak lu? Pergi gak lu? Gua bakar sekalian nih. Ya Allah. Kenapa nasib saya jelek amat sih ya jadi manusia ya? Anak saya dicariin tawon kendi modelannya. Cik. Mana yang bapaknya si Tia? Ini mah, ini mah. Ini. Ini. Hah? Apa bos apa? Gua nih emaknya dia nih. Umpamanya dia. Iya. Eh dulu kawinnya sama apa, punya anak begini sama naga. Kagak usah basa-basi lagi di sini, dia mau ngelamar, kenapa kagak dikasih? Nah, bagaimana tuh mau kasih? Orang mau po datang salim. Ya salim sih sama siapa? Mencium tangannya orang lain yang dicium sama dia. Kagak percaya kalau kagak ada buktinya. Jangan begitu, Bapak. Anak saya di sini nih kaya nih, lihat no, sawah di sana, tanah yang diinjek ini punya siapa emang? Oh punya empok. Eh, punya orang. Lu udah susah ngagul. Gedek banget. Ini bagaimana ceritanya anak saya kagak jadi kawin? Nah, jangan pakai nanya saya, tanya anak empok bagaimana caranya dia datang kemari yang sopan dong. Emang dia bapaknya? Bukan Kenapa? anak saya. Ya, orang mah nih datang Pak, saya di sini calonnya Tia, bagaimana Bapak kira-kira setuju gak sama saya? Ini kagak datang, Tia mana, Tia mana? Dia nagih utang. Eh, anak saya begini-begini ke sarjana nih, S1 no di Amerika. Es teler biar pilek kalian. Terus aja terus. Pakai Komen anak orang. S1 kagak pantas mukanya. Dia di luar negeri gue saya tahu paling jadi TKW. Ada kebisaannya, dia bisa nyanyi. Iya, nyanyi model apa itu muka begitu? Nyanyi coba bisa dia. Nyanyi apa lu bisa? Nyanyi wali. Ya itu tuh yang band-band Amerika. Siapa? Siapa namanya? Ya itu band-band Amerika ya, Bang. Ya kagak tahu. Ya siapa namanya? Norak. Siapa namanya? Namanya siapa? Itu yang Einstein Einstein. Isten siapa? Itu yang Einstein Einstein yang di Amerika. Yang nyanyinya bagaimana? Yang webet webet. Ada orang webet webet, bibir lu robek nah dikit lagi nih. Itu yang bebet bebet. Brebet brebet layangan, brebet brebet. Lu kalau kagak bisa nyanyi jangan pakai ngagul. Bilang aja norak kagak tahu. Tahu, kuno nih. Ya, kuno. Pakai kuno, dia jangankan ngomong Inggris, ngomong Indonesia sih kagak ngerti. Jelasin, jelasin, jelasin. Wow. Apa Jelasin, lagi? jelasin, jelasin. Ngomong Itu yang di Amerika yang Einstein Einstein. Yang bagaimana sih nyanyinya dia? Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Yang Einstein Einstein Einstein. Itu bukan nyanyi, itu melot tuh gue gampar pakai sendal nih. Yang Tahu dia lagunya nih, coba nggak lu jangan. Iya itu yang Cepetan. Iya, yang Einstein you know now itu. B B B B B. Iya. Itu Justin Bieber bukan Esten aja, pakai Justin. Ya tak dulu Pak, muka saya mirip kan? Mirip dari mana? Gigi lo yang udah jarang. Kagak ngerti dia. Udah lagu wali aja, wali wali bisa. Yang wali yang mana? Cari jodoh. Oh ya, waduh. Bapak-bapak, ibu-ibu, siapa yang mau bantu tolong kak? Kasihan nih aku tolong cari. Ayo Bu, siapa yang mau ngamal? Nih dia nyari bantuan katanya nih. Siapa yang mau? Lo tahu, tanya dong ibu siapa yang mau Bu punya mantu begini. Ya, Udah pokoknya begini aja sekarang Maya. apa lagi? Duit saya banyak, saya beli si Tia. Kalau perlu. Hah? Mbok kira nangka anak saya main beli-beli aja. Bukan begitu caranya ngelamar anak orang, Mak. Eh kagak bisa begitu. Anak saya di sini kan dia datang baik-baik mau ngelamar. Ya ntar kalau diantepin be jadi apa nih basi ntar. Ngejarin anak-anak saya jadi empon yang repot. Lah kagak bisa begitu lah orang mau kawin. Lah kawinin sama kambing, kalau kambing mau baru. Orang kayak gini sih harga dirinya bayar aja. Buset deh. Eh, lu jangan lu kira harga diri gue bisa lu bayar pakai duit. Udah cepetan keluarin mana bocahnya? Ya itu bocah jelek. Eh asal mau tahu ya anak comberan kemarin diaduk-aduk sama si Tia. Lah, asal mau tahu nih, bocah saya lihat kemarin main di lubang mau musang berdua-dua. Lah mendingan dia daripada si Tia ngodek-ngodekin comberan udah bau. Nah, pikirin kalau musang bunting sama dia anaknya apa? Ayo dah. Lah jangan begitu. Intinya saya mau kemari dia mau ngelamar anak saya. Si Tia, si Tianya keluarin jadi umpetin bae, jadi pendem bae. Bentar dulu, bagaimana caranya ngelewatin orang tuanya dulu, kagak bisa ngelangkain begitu aja. Bilang aja dia sama orang tuanya kagak mau. Memang kagak mau, kagak setuju punya Lah mantu makanya gitu. biar mau sama anak saya. Lah biar mau, Bu, dia kudu dirubah sikapnya, adabnya benerin. Eh, asal ya muka mah Tuh, jangan. kata Bu. ibu bener Bu, mukanya benerin, papa kalian. Jangan. Jahit, jahit pakai apa? Makanya aja mah anak saya begini emang udah modelnya dari sono ibu Eh, jadi Pak, pelit ini banget. ada pantunnya Pak. Pantun apa lagi lu? Kucing itu main di pasir. Cakep. Walaupun saya hitam, tapi cewek yang banyak yang ngasih. Pinter anak saya Eh, mah. kalau anak gua naksir sama lu, dia udah pasti lu dikenalin sama gua. Lah Ini dia buktinya kenalin dia kan? udah nyeplak no. Nyeplak apaan? Pipinya? Lu gigit ya? Iya, gila pakai ngagul. Udah cepetan keluarin, jangan pakai basa-basi lama Kagak, banget ini udah sore. saya emang nggak setuju. Lah, Apaan? Lah, nggak bisa anak-anak saya. begitu. Lah jangan. Ajarin ngapa? Lah, kagak boleh. Lah saya yang bikin, saya yang ngempanin. Iya. Lah, saya beli. Anak gua kemana saya beli? Lah, anak mbok mau saya tukar sama pisang. Tak boleh, jadi sama tuker no. Tuh, lu di malu emang ngerelain lu, gua mah enggak. Iya. Lah kagak boleh begitu, cepetan keluarin. Kagak, Nggak pakai, nggak Kagak. pakai saya Cepetan keluarin. gua mari. Bapak Kagak. berani sama saya, hah? Nantangin Rawana ini begini. Eh, kok nggak pantas dilihat orang laki masa sama perempuan berantem. Lah saya mau kemari dia nyari anak saya. Lah, itu anak empok. Mau ngawinin anak saya. Lah, kalau anak saya kagak mau. Lah, kagak boleh begitu. Ini siapa lagi tuh? Siapa lagi? Waalaikumsalam. Siapa lagi nih? Ini siapa sih lagi, orang lagi repot-repot lagi. Cepetan keluarin cipin. Lah, ntar kagak apaan anak-anak Assalamualaikum. saya. Salam, ini siapa sih lagi datang-datang jadi assalamualaikum, assalamualaikum. Kamu Ini lagi marah-marah aja, mas aja kemarin saya. ngapain? Ini buah apaan ini? Biasa, penghulu. Kebangetan banget Siapa nih. lagi tuh? Penghulu, bakal ngawinin anak saya. Jangan segala apa baik, udah cepetan. Saya mau Cek. ngelamar ini. Enggak, anak saya bayar. Deh. Ya, begini caranya gua bukan ngawinin, jadi putus tangan gua. Anak, Siapa anak saya. Bende, bende, dulu, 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 dulu. Kita duluan DP-in. Ya elah, berapa duit sih DP-nya? Kasih tahu saya DP berapa duit? Gocap. Nambah goceng 55, 60, 60. 70. Hei, ini lu jadi main lelang di sini. Berantem sono rumah lu, jadi rumah orang. Sini, sini, saya mau ngelamar anak bapak nih. Saya Ini duluan. lagi siapa lagi datang? Habis, habis. Emang gua di sini jadi penghulu kagak ada harga dirinya bisa. Gua jauh-jauh dari sono, gua ditarik-tarik. Eh, ini apa urusannya ini bapak main datang-datang sama dia? Saya disuruh, saya cuma disuruh doang ini lantaran pengen ngawinin anak bapak katanya. Lah, kagak ada laporan apa-apa. Lah, Kenapa bagaimana sih urusan? Saya udah bilang sama anaknya. Lah, anaknya mah boleh aja lu bilang, lah bapaknya juga dong. Lu anggap apa gua di sini? Oh, Itu sekarang mah gini ya, Pak. Ya udah kawin, kawin, kawin Ya, anak sama ya, anak panggil aja. saya. Udah kawin. Ya, Dulu kok. ya. Eh, sekarang begini aja dah. Daripada lu ribut rumah gua kagak enak noh diliatin orang. Sekarang begini aja, Pak, dites aja nih bocah. Siapa yang bisa apal ijab Ya, anak saya kabul. duluan, anak saya duluan. Baru jadi jodoh anak saya. Yang DP, yang Yang DP. DP duluan lu, Pak, ya. DP. Yang DP duluan, Pak. Bagaimana Udah cari sih? gantian-gantian, coba dia itu. Ya. Coba Bapak tes, duluan. tes. Kalau kagak bisa awas ya. Nah, sini bapak. Sini anu sini. biar dia niat noh caranya ijab kabul gimana? Mana sih, di mana? Bapak di bawah, saya di atas. Lah, panjangan. Lah, ayo. Di mana, Pak, ini? Ya, ilah, makasih banyak ini. Lu bagaimana sih lu? Tahu. Nah, duduk. Eh, Ini saksi, saksi. Iya, gue liatin, pengen Awas tahu lu ya, gua. jangan pakai dibilang model ngagul doang lu sama ijab Mulu. kabul. Cepetan aku. Aduh, gua. Oh, dia, oh ini ngulur waktu. Ini nih belakang anak saya duluan. Nah, Ayo ya, dengerin saya. dengerin. Saya nikahkan dan kawinkan saudari Tia binti Pulan dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ya udah jawab, jadi dia aja. Katanya suruh dengerin aja kata dia. Jawab juga. Lagi bilangnya cuma suruh dengerin. Bapak gimana sih ya? Gagen, gua mah sabar di sini memang Ulang, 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 ulang. Tiga DP. kali, yang tiga kali, Pak. Ayo, Gimana sih ini dia nih? yang kedua ya. Ini berarti sisa dua. Dua. Ya, ayo, Pak. Ikutin gua. Ikutin bapak nih. Iya. Ya. Saya nikahkan Saya nikahkan dan kawinkan dan kawinkan saudari Tia saudari Tia binti Pulan binti Nah, Bulan. dulu, dulu. Lu jadi ngikutin dia aja, ntar lu nak. Dia Udah. nanya lu jawab. Tadi suruh ngikutin gimana sih ini? Nah, ini gua bego ini Nah, saya udah kebelet kawin ini. Ah, Ayo dong. beneran apa, Lu Pak? sekali lagi gak bisa, udah gagal nih begini caranya. Begini caranya, udah lu duluan aja. Gua belakangan. Ayo. Saya duluan nih. Ya. Ya, yuk. Saya nikahkan bapak dengan bapaknya Tia. Lah, emang aja makan jeruk gua. Lah, tadi kan saya duluan. Wah, benar-benar gua di sini jadi penghulu kagak ada harga dirinya pisan ini. Terakhir, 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 Udah terakhir. kagak ada anak gua. Udah tiga. Kagak bisa. Anak saya. Dulu dulu ini ganteng betang. Ya, ini mah isi pada bengkak begitu kayak nggak Gua bisa. gawang ini. Lu habis nyebur di mana bubet gawang? Cepetan. Tes, tes. Kagak apal, gua kampak pala lu ya. Mana lagi? Jangan pakai anu doang lu, ngagul Awas, doang lu kagak berdua bisa. lu. Awas tong, ntar keinjak ini. Tes. Awas, awas, tak kena giginya rabies, Awas, awas. awas. Biayanya mahal kalau udah Awas. rabies. Takut muncrat. Awas. Takut muncrat. Awas. Jangan. Ya, jatuh, jatuh. Gua gua anuan ini, ayo. Munduran takut muncrat. Rabies ntar. Lu mau berantem apa bagaimana sih? Yang benar, pasang udang kuda, sila. Ayo, ayo. Yang benar. Ya. Dengerin. Iya. Saya nikahkan. Ya. Iya aja lagi, lu udah ngerti. Dulu lu dengerin dia dulu, ntar baru jawab. Jangan iya aja. Ayo, saya nikahkan. Ya. Buset, jangan iya aja. Lu budek kali ya, kata dia. Diam. Saya nikahkan. Wah, nganggur. Gua buang nih, gua buang nih. Sabar, sabar. Eh, sabar, sabar. Gua buang nih. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Jangan begitu, jangan begitu. Buset. Sabar. Lu yang bener apa? Gua bilangin kayak kemarin. Iya, Mama, iya. Malu-maluin be gua. Ayo, Ayo. saya nikahkan dan kawinkan saudari Tia bin Bulan dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima minti dengan mas kawin perangkat alat dibayar tunai. Hei, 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 jangan bintinya dulu, tianya dulu baru bintinya lu sebut. Dah, kalau begini caranya, Sekali lagi. Jadi gini aja, Cek, gini caranya, lu jangan kawin sama Tia noh, sama kodok-kodok gangkong lu kawin sono. Jadi kagak pakai akad loh. Jadi makai kagak akad dulu, so nyebur aja nyebur Sekali jadi mana? lagi, sekali lagi Mau apa? sekali lagi. Kok gimana sih ini anak itu? Buset, kagak pakai DP, pakai minta sekali lagi sekali lagi. Eh, bilang aja nih, emang penghulunya abal-abal begini kagak bisa ngawinin. Buset. Ya emang anaknya kagak apa penghulu disalahin. Lah ono si Widi sama lakinya jadi lah. Nggak ada persiapan namanya begitu. Lah ya emang penghulunya kagak bisa. Bede, gua bede begini caranya. Dia penghulu kagak ada harga dirinya bisa. Udah, sekali lagi ayo. Kagak, urusin urusan lu. Gua pulang. Eh, belum ini. Kagak, begini caranya. Eh, bagaimana dah ini? Assalamualaikum. Bapak ini saya, Pak. Pak, saya di DP gocap ini. Pak, Makanya kalau apa-apa dianu dulu apa belajar lu pada. Datang-datang tadi Tia apa Tia, giliran dites kau bisa. ya ini di tirek, ngapain dong kemari? Ya, Eh, gua tirek, tirek lu lah tuh bibir lu tuh apa doble begitu. Ya, ini bibir jangan sembarang bibir, Po. Ini pemikat, makanya dia kelepek-kelepek. Urusan kita belum selesai nih. Lah terus mau ngapain, mau dicekek ini saya? Begini ntar gua acak-acak rumahnya begini nih. Lah acak-acak asal beresin lagi, capek setiap hari beresin mulu. Rajin temenanan suruh beresin. Cepetan keluarin anaknya lama banget. Eh, pikirin dulu tuh bocahnya bagaimana. Eh begini udah ganteng memang ngapain buta matanya kagak niat kali orang ganteng begitu. Konyong kotok pakai nyatain saya buta. Emang dia bapaknya anak emang gembel anaknya emang ini. Lah kok gue belain anak empok? Lah ya orang anak saya. Lah saya gua anak saya. Lah jangan begitu maksudnya. Pokoknya gue hidup salah mulu ini. Kanan Udah salah, cepetan kiri gua salah. kawinin nih. Tia mana Tia? Tia. Mana si Tia? Bang kawin doang kayak ribet banget dong kak. Emang kawin sama Cinderella apa? Lah Cinderella gua itu banyak rebutannya dia. Nih nih Tia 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 sini Tia. Begitu gitu. Bapak, ada apaan sih? Rame-rame banget. Lah ini siapa Tia lu? Ini bener laki lu berdua ini. Nggak tahu, dia juga bingung. Tuh dia aja kagak kenal bagaimana sih nih? Emang diajarin ini. Saya yakin lu kemarin kan jalan sama anak gua. Jangan sampai gua unyeng-unyeng. Gua acak-acak rambut lu ya. Eh, anak empok gua bisa jalan sama anak saya emang gara-gara dia pakai pelet. Saya tahu. Eh jangan sembarangan kalau ngomong gua gampar-gamparin mulut lu berdua nih. Dia pakai pelet, pelet lele kan yang lu makanin. Enak aja lu sembarangan banget kalau ngomong. Ya, Bolot kagak bisa bolot begitu lah anak saya kagak mau pakai dipaksa-paksa. Jangan sampai saya bubut rambutan ya. Pak, takut, Pak. Lah udah diem-diem lu. Eh, bukan begitu caranya. Ntar dulu, si Tia kagak mau mah jangan pakai dipaksa. Lah kagak boleh begitu lu mau gak neng sama anak gua neng? Lah. Mau neng sama anak gua? Mau, orang ganteng begini sih pasti mau. Eh, lah, udah. Gua cacing kalung anak gua kawin sama lu. Saya nggak masih Tia, aja, sayang. ini Sayang. daripada berantem begini Tia pilih aja pilih yang mana. Pilih, Tia. anak gua lu pilih. Nggak tahu mau milih yang mana. Lah, terus gimana ini? Kalau gue yang milih emang gue yang mau kawin. Ini aja, Bapak. Kita tunggu menurut Engkong aja. Engkong kan umurnya bentar lagi mau finish nih. Lah terus lu mau ngapain? Lu mau kubur belum mati engkong lu. Ya Engkong kan anu sesepuh kita ini. Ya, ilah nungguin hati-hati lama banget jadinya tiba mau kawin gila lama banget. Lah dulu pak keluarga saya mah kudu namanya ada musyawarah. Emang keluarga rongkah, emang keluarganya pada rongkah tiba mau kawin gua mau kayak apa baik itu apa terus aja terus. Engkong, mana Engkong? Kong budek lagi ini. Engkong mana? Bapak Engkong mana, Ya Pak? dulu emang gua kantongin apa engkong lu? Tungguin aja. Banget bodoh. Tuh kan. Ya Allah kong, aduh tua banget. Udah payah banget kena ngurut ini gua nih pulang-pulang. Kong, kong, ini sini begini caranya. Apa sih berisik banget di depan gua rumah gua penter ge. Tuh, tuh, ngomong, ngomong, ngomong. Kong, Apa kali? ini Tia, calon Tia mau pilih yang mana? Ini apa yang ini? La ilaha illallah Tia. Lu melek apa merem sih? Ah, Muka beneran keronjong rambutan lu pilih. Tuh, kan lu diomelin juga Tia nih ujung-ujung. Ya ilaha illallah ini lagi. Lu kayak bangkong-bangkongan sawah pakai lu pilih. Ngapa sih lagi? Ini dia kebingungan ini, Mbak. yang Engkong mau minta pendapat Engkong kan Engkong umurnya dikit lagi mau habis. Bagaimana kalau saya kubur sekarang? Terima gini. Emang ya, lu pada durhaka lu. Belum apa-apa udah minta. Ya. Ya, habis ini disalah-salahin jadi orang tua nih emaknya nih nyerocos aja. Anak aja gua nggak nyerocos dia. Ya salam. Salam ini. Ya. Tuh. Ya Allah. Emang aki-aki lagunya. Bapak ini bagaimana Bapak? Dan kita liatin aja. Siapa ini? Emang ini Engkong, ya. urusan kita ini bagaimana Engkong? Tar dulu, Ya, mikirin yang tua dulu. Yang muda mah belakangan masih bisa. Wah, bagaimana Jari, ini, jari, Bapak? jari nikah sehari kita penggel palanya. Jari aja dia. Lah dulu, ya. Yang punya pikiran, lah, saya kan duda juga sini, Mbak. Eh, yang tua duluan. Bagaimana gue yang tua duluin. Di mana-mana gue imam yang tua diduluin ya gue ya. Bapak, dia kayak mau kawin, Bapak. Udah, ini salah Jari, pilih. Het, iya. Lagi usaha kong. Eh, lagi Itu dia lagi lenji amat. Aki-aki kan itu melek kalau melek. Wah, aki-aki kayak gini gue banyak. tuh ketemunya, ngagul mengagul tuh. Ini anak. Biarin, biarin, Bilang, liatin bilang aja. ke ini ya, ke Biarin, emak ya. Jual no sawah belah ono jual lagi. Ya, Biarin. bilang ke emak. Orang orang harta mah nggak dibawa mati, jual. Jangan pakai Ilham. dipikirin anak mah. Kang Ilham. Ada apa ini? Ada apa ini? Iya, Kang Ilham kan yang punya Biarin. bandanya banyak. Ya ilah, Neng, jangan pakai diomongin, saya jadi malu. Terus Ki, terus Ki. Kong ini cucunya, Tuh. Kong. Jarin Iya, Tia, kita Kong. mah nggak dipikirin, jarin Tia, jarin, jarin. Kan jadi gedumel aja. Daripada kita jadi durhaka ya jarinin aja. Dengerin, dengerin ini, engkong lagi usaha. Kong, Ini. masih kuat apa kagak? Ya, ya kenapa ngajak mah kuat. No, pikirin no, Iya. obat pegel linu, oi, belum dipinum, no, no, no. Ya, Pikirin obat. ya, jadi penyakit gue diomong-omongin. Diam, nanti masih aja kuat. Ngasih cek, tawa-tawa aja. Lu gini-gini engkong kok kuat. Ya, mana berapa ronda? La ilaha illallah. Makin cek. Tapi saya makan beranda. Lagi gimana? Iya. Yang kayak begini, rumahnya legit-legit. Ya, jadi ini, Mak. Ada berita nih, anak menggel bapaknya. Iya, Gara-gara iya. bapaknya nikah Iya. duluan. Ya, Iya. ini beritanya nih. Iya. Jadi kawin kan kan kita. Lah, lu pengen denger banda gua di mana-mana aja. Iya, mau denger. Nih, lu lihat. Lihat, ono tanah. Ono tanah. No. Tahu tanah no. Ono tanah. Ono galengan. Iya. Iya. Ono rumah no. Iya. Oh iya, itu punya baba itu namanya pakai dia. Lah tanah mak buset. Lihat tanah. Aku doang idih kalah najis tuh, Mak. Lah namanya usaha namanya ya. Kita mak, jadi bagaimana ini? Ya, Jadi mau sama saya? Bagaimana kita, Pak? jarin, jarin aja Tia, jarin. Saya mau. Iya. Gitu caranya ya. Udah, hari ini juga kita kawin. Lah, nggak begitu, nggak begitu caranya lah. Bodo amat terserah. Bodo amat. Kalau anak nggak setuju, Nggak. ini lain anak. Bapak, ini dia mau kawin juga, Ayo, Bapak. jadi. Jadi muslim. Aduh. Jadi kawin. Bapak, ini bagaimana? Jadi kawin. Jadi kawin. Ngomong aja. Urusan lu mana urusan. Ayo ah, kita bulan madu, kita bulan madu. Cek, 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 ini cek, lah ilah. Waduh, jarin, jarin tuh, jarin. Ya pakai diikutin. Waduh, gimana Tia? Kok lu nikah? Lo modal dari mana kita? Nggak tahu juga sih. Ya, sama dia. Eh, Ilok ini anak gua atuh lu berdua. Ilok perempuan lakinya dua. Ya udah, ini buat saya Apaan aja. lagi? Direk lu sono aja lu, no, main lo. Obak ya sono lu. Kagak, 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 nggak begitu caranya. Enggak, iya, enggak, makanya, enggak, kagak. Oh, no, gua yang mikirin dia, no. Kok gua. Kagak, enggak, ngaci, ngaci. Yang tua dulu udah jarin. Gua puyeng dia, gua bingung ini, noe. Gimana caranya lu mau kawin? Dia minta, lu minta. Udah, ah, Bapak. Tuh, anak gua jadi marah dia. Kehilangan Ya. anak gua nih, belain lu berdua doang nih. Ya kan? Gagal nikah aja saya ini. Lu sih jelek banget muka lu ah. Lu juga ya. Ya, ibu-ibu, nih mungkin ini kita dapat jadikan pelajaran ibu-ibu. Bagaimana caranya kita deketin calon mertua kita sebelum kita mau ngelamar apa nikahin anak orang begini tuh. Jangan diikutin lagunya si Joni sama si Ipul. Apalagi yang aki-aki, jangan pakai diikutin itu. Tadi kalau saya nggak mikirin duraka mah habis saya selengkatin kakinya. Mungkin dari saya cukup sekian dan terima kasih. Sebelum saya tutup, saya mau jelasin lagi. Kami ini dari grup Lawak Munclak Muncul Lawak yang ada di kawasan Jatiasih Bekasi. Barangkali di sini ada yang ingin memanggil atau mengundang kita, bisa langsung hubungin ke Potia ataupun pimpinan kita, Mang Haji Esa. Untuk Pak Windy dan Bang Saril, saya doain semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warohmah. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan dari saya, Bang Ipul, Pociul dan Bang Ilham. Atu lagi ono dia tawon kendi si Joni, saya ucapin terima kasih. Mohon dimaafkan kalau ada kata-kata dan perilaku kita yang salah. Ini mumpung adanya engkong saya di sini, baba saya, kita tanya pendapatnya ini bagaimana. Jadi bagaimana kesimpulan dari cerita ini, Mbak? Udah Hidup, hidup, emang ya. kuping gua yang rada nutup itu. Ya, iyalah. Jadi mau bagaimana juga di sini. Ya. Yang pertama kalau kita pengen ngelamar satu buat calon besan. Nih jangan kayak dia. Belum apa-apa udah ngerendahin aja calon besan. Yang kedua juga sebagai menantu udah punya akhlak yang baik. Jangan kayak Joni datang-datang salaman kagak apa kagak. Oleh karena itu kita harus mengedepankan akhlak kalau kita ingin melangkah. Melangkah dengan melangkah jenjang serius seperti kayak begini nih. Ini namanya jenjang serius. Makanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadisnya, Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak. Yang pertama, diutusnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ke muka bumi ini untuk meluruskan akhlak. Mau ilmu segudang apapun, mau kecerdasan setitel apapun, kalau kagak pakai akhlak, maka yang pakai titel yang ada kecerdasannya kagak ada apa-apa, nol. Yang kedua, jangan kita ngedulin sombong dulu. Ini kita lihat nih tadi. Karena kenapa? Ancaman Allah dalam Al-Quran, wala tamsyi fil ardi maroha. Jangan sekali-kali kau berjalan di atas bumi Allah membawa sifat-sifat som. Jadi kesimpulannya itu, yang pertama jangan pakai, harus pakai A. Alah, pada kemana sih ini? Diajakin ngomong diem aja. Hah? Hah? Akal. Ya itu. Sini po, naik po, jadi ceramah gantiin saya. Sini. Kesel amat. Iya. Romana kesel banget. Iya. Lah, Romana ini ada saingan begini caranya. Hah? Hah? Kan lihat yang hitam-hitam katanya. Lah, aki-aki saya ini. Wah, gini-gini. Wah, ini. Ya, ini ntar kita ngomong ntar ya. Kita ngomong bareng-bareng ya. Lah, ilah. Jadi begitu, Po, ya. Jadi kita diajak ketawa tapi kita mikir juga. Ya, begitu dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Ambekan juga udah dikit lagi ini. Nasi. Hah? Hah? Iya, sini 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 sini, mari Roman, aja ribet kita sini. Sini. Aja ribet itu. Begitu ya dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.